Kihong oh kaselehlie maing ko. Ahi tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht, keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei, patohwan wauneki soh ko, likend ko, nahnalek ko, oh nahnkeniei kan. Ahi tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker keisek ehu en Pohnpei State Legislature oh iangahki sounkawada kosonned kan koaros, wauneki sounkopwung lapalap oh iangahki sounkopwung kan koaros, samworo kan oh lapalap keidi oh usuhsda kan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government, oh patohwan wauneki tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet oh sapwellimamwail sounpapah Fraulein Frederick me pahn patohwan pahkihda audepen rong pwukat. Ire keieu iei official result en pweidahn wadawad en usuhs en Congress pahr 2, 2025. Wehin FSM ketieng nan usuhs en repen kupwur usuhs en Congress sounpar 2 me patohwan pweidahr ni Mahs 4, pahr 2025. Iet official result pweidahn wadawad en usuhs me sansal sang National Election Office ong wehi pahieu kan koaros nan wehin FSM. Ong wehin Chuuk, Election District number 1, incumbent Julio M. Marar me patohwan pweidahr ni ah patohwan koledier usuhs 2,192, oh candidate Alfred Hansen koledi usuhs 1,924. Ong Election District delepdi en usuhs number 2 nan wehin Chuuk, incumbent Victor Kolen me patohwan pweidahr ni ah patohwan alehdier usuhs 3,238, oh candidate Curtis K. Sos patohwan koledi usuhs 607. Ong lepdi en usuhs number 3 nan wehin Chuuk, incumbent Perpetua S. Konman me patohwan pweidahr ni ah patohwan koledier usuhs 4,573, oh sohte me patohwan uhwong. Lepdi en usuhs number 4 nan wehin Chuuk, incumbent Duider Aridos me patohwan pweidahr ni ah patohwan koledier usuhs 4,015, oh sohte me patohwan uhwong. Lepdi en usuhs number 5 nan wehin Chuuk, incumbent Roxanne U. Romulo me patohwan pweidahr ni ah patohwan koledier usuhs 974, oh sohte me patohwan uhwong. Dahme sansal sang ohpis en National Election me wen tohtohn soun usuhs nan wehin Chuuk patopato ni wen aramas 55,939, oh wen me patohla usuhs rahnen usuhs me 7,768, me patopato ni wen percent 32. Ong official result en pweidahn wadawad en usuhs en wehin Pohnpei, iet me sansal sang ohpis en National Election de ohpis en usuhs en wehin FSM. Election District delepdi en usuhs number 1, incumbent Merlin Abel Alfonso me patohwan pweidahr ni ah patohwan koledier usuhs 1,766, candidate Jason Walter koledier usuhs 709, oh candidate Marcelo K. Peterson koledi usuhs pil 709. Ong lepdi en usuhs number 2 nan wehin Pohnpei, candidate Jeremy W. Mudong me patohwan paiamwahuer oh patohwan koledi usuhs 1,514, candidate Quincy Lawrence patohwan koledi usuhs 1,436, oh candidate Wilson Panuel patohwan koledi usuhs 1,064. Lepdi en usuhs number 3 nan wehin Pohnpei, incumbent Esmond P. Moses me patohwan paiamwahuer oh patohwan koledier usuhs 1,537, oh sohte me patohwan uhwong. Dahme sansal sang ohpis en National Election me wen tohtohn soun usuhs de me register ong usuhs nan wehin Pohnpei me 34,270, a wen me iang patohwan usuhs rahnen usuhs me 813, me patopato ni 1 percent 26. Ong wehin Kosrae, iet pweidahn wadepen usuhs oh official result me patohwan sansal sang ohpis en election en FSM. Lepdien usuhs ehute nan wehin Kosrae oh incumbent Johnson A. Asher me patohwan paiamwahuer ni ah patohwan koledier uwen tohtohn usuhs 1292 oh sohte me patohwan uhwong. Dahme sansal sang ohpis en usuhs en FSM, me uwen tohtohn soun usuhs de aramas me register ong usuhs nan wehin Kosrae me 7807, a uwen me iang usuhs ni Mahs 4, 2025, me 1292, oh patopato ni 1 percent 17. Ong official result en pweidahn wadepen usuhs me patohwan wiawi nan wehin Iap ni Mahs 4, 2025, ong usuhs en Congress pahr riau, iet pweida kan me pahn sansal. Lepdien usuhs nempe ehu oh pil ihte lepdien usuhs, incumbent Andy P. Chor, me patohwan paiamwahuer ni ah patohwan koledi usuhs 2438. Candidate Victor Nepeia patohwan koledi usuhs 536. Candidate Alexander Chernov patohwan koledi usuhs 216, oh candidate Fidelis Dyer Fanaway patohwan koledi usuhs 45. Dahme sansal sang national election, me uwen tohtohn soun usuhs de me register ong usuhs nan wehin Iap patopato ni uwen tohtohn aramas 1615, oh me patohwan kapwaiadahr oh patohwan iang usuhs ni Mahs 4, 2025, me 3249, me patopato ni 1 percent 31. Met iei official result en pweidahn wadepen usuhs en Congress pahr riau, me patohwan pweidahr ni Mahs 4 en pahr 2025. Ire keriau iei rahn en International Women's Day pahr 2025. Rahn Kaunop, Mahs 8, 2025, iei International Women's Day 2025, de rahn en lih en sampah pahr 2025 me patohwan wiawi ni China Friendship Gym me patoh Kolonia nan wehin Pohnpei. Rahn en lih en sampah wet tepdahr ni are en wihk wet, Mahs 4, 2025, ni ohpis en Kepina Conference Room, oh imwiseklahr ni Mahs 8, pahr 2025. Sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Stevenson A. Joseph, patohwan towedahr rahn keieu oh patohwan wiahier sakaradahn kasamwo ong ketipen rahno. Workshop ehu me patohwan wiawilahr rahn keieu lel rahn kesiluh iei presentation sang pali kei me pidada ire tohto, mehlel me pidada pwukoa kan me lih iang patohng nan wehin Pohnpei, kesempwalpen pwukoahn lih nan peneinei kan, me pidada gender equality, presentation sang Nature Conservancy oh Micronesian Conservation Trust, me pidada climate change, oh project kan me re ehukihong Pohnpei Women Council, presentation me pidada Australian Award Scholarship oh Direct Aid Programs, presentation sang World Bank, report sang Pohnpei Women Council, presentation sang UNICEF, me pidada perepen peneinei, presentation sang FSM Development Bank oh FSM Bank ong arail tungoal utuht ong pwihn en lih en wehin Pohnpei, anti-human trafficking awareness, oh pil kasukuhl en pahda dipwisou sang ni tohn paini de kipar dei. Rahn kapahieu iei me wia International World of Prayer, oh pwihn en lih kan koaros nan wehin Pohnpei ketipene de patopene ong kaudok ehu me patohwan wiawi ni tehnpas sarawi en nohnohn mwomwohdiso en Pohnpei, NMP, me patoh Kolonia. Mwurin kaudok wet iei pwopwoslahn workshop, presentation sang COM FSM me pidada educational opportunities oh motivational speakers sang irail me wiahier nohno ahpw patohwan alehdi arail tungoal degree, kapatahieng doadoahk, oh hybrid survey ehu me patohwan wiawi sang Public Health en wehin Pohnpei. Keimwseklahn rahn iei International Women's Day 2025. Kasarawi mwotomwot ehu me tapiada rahno oh ahpwdahn pilaik de sapwellimatail pilaik kan patohwan wiawi sang sapwellimatail lih akan me iang wia police officer en wehin Pohnpei. Councilman en Kolonia Town Government, The Honorable Ricky Higgins, me wia weliepen mayor en Kolonia Town, me patohwan weliandi ketido wet oh patohwan wiahier sakaradahn kasamwo ong lapalap akan me ketido rahno, me iei Wasa Lapalap, Pwoudlepen Nett, Nanmwarki en Wehin Nett, Isonahnken en Wehin Madolenihmw, Isonahnken en Wehin U, Nahnalek Nett oh Nahnkeniei U, Kepina en Wehin Pohnpei, The Honorable Stevenson A. Joseph, First Lady Dr. Aina Korenstein, Pohnpei Women Council, pwihn en lih akan nan wehin Pohnpei oh peneinei kan koaros me patohng rahn kesempwal wet. Repwoht ehu me patohwan wiawi sang President en Pohnpei Women Council, Mrs. Emmy Mushashi Carl, oh repwoht wet me kin kasalehda pweidahn doadoahk de project kan me patohwan wiawilahr nan ehu pahr nan Pohnpei Women Council. Pali keriau en nan program iei kasansal en kamweit, kahlek, de koul, me sansal sang pwihn en lih akan nan wehin Pohnpei. Iet pwihn en lih akan me iang patohng nan kamweit wet ni ah patohwan kairakdi: Lien Mercedes en wehin Pohnpei, Lien Alem, Lien Lord, Lien Kiti, pwihn en minimin en Lien Madolenihmw, U Organization of Women, Lien Dolonier, Lien Kempahn Roson Mwahu, Lien Pingelap, Lien Palang Roy Kiti, Lien Kolonia Town, Lien Ononlang, Lien Mwokillo, Strong Zumba, Pohnpei Tikpaiong, Peidie Women Association, Lien Sapwuahfik, CMF, oh Kaunopda. Nan program pil mie kasansalpen dipwisou kan me patohwan wiawi sang pein sapwellimatail lien wehin Pohnpei, me rasehng uros deideida, paipaidahn kopou de basket, mehn kapwat me rasehng mwaramwar, singkohl, oh soahng tohto. Sakaradahn ritidi ehu patohwan wiawi sang Vice President of Pohnpei Women Council, Mrs. Maria Tonre. Nan ah tungoal sakarada e patohwan wia en Pohnpei Women Council arail tungoal kaping ong ketidi oh koaros me iang towehda rahn kesempwal ong lih wet. Utuht kan me sansal sang pwihn en lih koaros me patohng rahn wet oh kapwaiadahr kawaupen rahn en lien sampah pahr 2025, oh ni ansowohte pil kaping ong sponsor kan koaros me utungada rahn en lien sampah sangete tepin rahn oh leledo keimwseklahn rahn. En sansal irail kan me utungadahr pwihn en lih iei Lapalap en Tiahk en wehin Pohnpei, Pohnpei State Government, Office of the Governor, Pohnpei Legislature, FSM National Government, Office of the FSM President, FSM Congress, Kolonia Town Government, Office of the Mayor, World Bank, UNICEF, FSM Bank, FSM Development Bank, The Nature Conservancy, Micronesian Conservation Trust, Embassy of Australia in Pohnpei, Pohnpei SDA Women Ministry, COM FSM, PIHOA, TASC, FSM Supreme Court, FSM Anti-Human Trafficking Division, Women Organizations, Micronesian Productions, Media, oh V6AH. Iei me keimwseklahr kawaupen rahn en lien sampah pahr 2025 nan wehin Pohnpei. Ire kesiluh iei towe kan en COFA Nations mweimweiong SNAP benefits. Rong sang Pacific Daily News nan wehin Guam, Mahs 9, 2025. Towe mehlel en wehin Pohnpei, Chuuk, Yap oh Kosrae sang nan wehin FSM, Palau oh the Marshall Islands, me koukousoan de patopato nan wehin US oh Guam, Ansou wet kak iang apply ong Supplemental Nutrition Assistance Program, de SNAP. Iei program ehu me kin sawaskihda mwenge de tungoal ong low household income, de irail kan me pwein arail sohte itar en apwalih arail tungoal anahn kan koaros. Metsang Guam Department of Public Health and Social Services, DPHSS. Department of Public Health and Social Services nan wehin Guam patohwan pakairkihda rahn sarawi patohlahro me application ong SNAP patopatohdahr ong towe mehlel kan en Compact of Free Association de COFA Island Nations me rasehng mehn FSM, Palau oh Marshall Islands. Wekidekla wet patohwan idawehn Consolidated Appropriations Act of 2024, me patohwan sainlahr oh kamanamanlahr en wia kosonned sang President Joe Biden ni Mahs 9, pahr 2024, me patohwan mweidadahr towe kan en COFA en iang patohwan ale kamwahu kan en SNAP. Dahme sansal sang US Department of Agriculture's Food and Nutrition Service nan mwomwo ehu ni July 12, 2024, me towe kan en COFA Nation pahn sohte iang pahsan de awih pwe ren iang ale kamwahu kan en SNAP, pwe ni ansowohte re mweimweiengehr ren patohwan kamwahu pwukat me re idawehn koasoandi en SNAP, financial oh non-financial eligibility. Uwen tohtohn irail me sang COFA Island Nations me patopato nan wehin Guam iei me nen duwekid, oh dahme sansal nan Compact of Free Association ong wehin US, me towe kan en COFA Nations kak kousoan, doadoahk oh re pahn sukuhl wasa sohte lipilipil nan wehin US ni arail pahn sohte doadoahngki visa. Pwehki kahrepe wet, wehin US mweimweiong sahpw, sehd oh nan wehwe de airspace pwe ren wia arail tungoal pwukoa kan en sounpei de military. Nan FNS memo me sansalehr mwowe, pil kasalehda me irail kan me apply ni Mahs 9, 2025 de mwurin sang, eri sohte alahlda de sohte alehdi benefit wet, kak pwurehng apply pwehn kasalehda dahme komw sohte eligible ki nan Consolidated Appropriations Act of 2024 wet. Ire kapahieu oh keimwseklahn ire iei Australian Award Scholarship. Rong sang Australian Embassy nan wehin Pohnpei. Australian Embassy nan wehin FSM patohwan sakarkidahr me Australia Award Scholarship patohwan ritdahr ong application oh patohwan luke tohn School and College of Micronesia FSM de COM FSM de mehmen me men iang patohwan kadaiala arail tungoal sukuhl nan wehin Australia oh university teikan nan Pacific wet. Kamwahupen scholarship wet pwe cover full tuition. Komw pahn kak en alehdi kasukuhl me komw men ale de tungoalenki nan wehin Australia oh wasa teikan nan Pacific. Komw pahn pil patehng tohn wehi teikan, esehla ehuong tohn wehi teikan, oh pil ni ansowohte koakoahiek komwihla oh pwurodo iang kairada sapwellimatail paien wehi. Ritidi en application ong scholarship wet iei ni Epreil 30, pahr 2025. Ong mengihtipen Australian scholarship wet, komw ketila oh mahsanih de patohwan ni link wet, oasis.dfat.gov.au. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met iei audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Patohwan lukelukehte kupwur akan en ketin sapahl Radio V6AH ong rohng kapw akan me pahn kin patohdo mwo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie, maing ko.